بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwezi watukufu, handani ngani bushironi khair, mahala nikao ndo mlio, harumwa ze ntsanantsa za he dunia. Watukufu, ye connexion heli iliyo, ngeladhimu rende haraka. Esiku ya leo unu tsifanya taratibu ndje ndjiye mbapvi. Usu ila ula mwendo ikao ndo endwao pvanu na zila mbwana ikao ngaziwanwao pvanu, husu wamba ngwendao harumwa ze voti, wamba kwatsuhenda. Sha kabla ya yapvo, ngamdjonesa mbapvi ye mada muhimu ikao idjiri juzi harumwa mdji mtukufu wa Uhozi. Ya ukaya handani ndopve muhono wa tanga harumwa mdji mtukufu wa Uhozi, na honesa ukana na zike mfano bwa Komori, ya ukaya juzi wauliliwa no wahundru subira. Zike msomo harumwa midji ya baki, na upare sirikali, ukapvo kedjatosha ukana leo, eya ulwaya, apvo hakozo, ndrongo hama nda zinu, mdru atso uwa mdru, hende hayehwa, ribaki namna, ndrini sha ngaladhimuni ya rwahitswa, au yafanye trendo hama nda shinu, yahundre hukuma za haraka ili zike msomo, mdru adjina atsidjo zifanya. Kangara amini ukana mana wandru djina wazifanyao, warowo hitswa, wafanyao namna waono maswilaha, ndapvo kana, leo ndrongo hama nda zinu katsurengwa he mihono mili ukana ya uwa mdru ya hukumlwa wandru weona. Wengeri djo pare sirikali ya hatru, yokana zitrendwa hama nda zinu, wandru wa ngo husu zitrendwa hama nda zinu. Uka ngapvo uhara, yokana hena mdru, ngeno subuti, ukende ya rohitswa, afanye zo ono maswilaha. Watukufu, ngamdjiyo harumwa ye mada, ze mada muhimu, na nde wandru ikao ndo amba ngwendo harumwa voti, nanu wamba ka kwatsuenda harumwa voti. Mimi ngamwelewo ukana, wangazidja woneso ukana, ngoma ya madzi yotso zinwa masuzi. Apvo ntsudeya, sha iyo ndo wangazidja ndo wahamba. Ya ukaya, mdru kudjukwelewa dje, wanadamu wamba kana wakubali wadje wende harumwa voti. Wadje leo, wadje wambe ukana, leo wadwe ta hunu na hunu, ani wadjishinde raha wadja harumwa ze voti. Wandjia harumwa piège, ukana pvanu leo, pvanu djau, pvanu djau. Msa mwamba ngamwendo harumwa voti. Leo mwamba ngamwendo harumwa voti, ngamdjuwa uka voti wo ndo wanadamu. Na mzingaro wanadamu. Sha relewa ukaya, haina mdru, haini mkomori wendo harumwa voti, wendo harumwa élection, apvo ye kampanyi yahe udeya, ulapviza. Iyo namna ika wanadamu, ngamdjuwa uka apvo ngamdjishindao. Ukana untsu ndo wakati wako ladhimu rike pvanu, wandru waka harumwa kampanyi ya malapvizo. Izo nde zilo pvanu. Tsono mwananyasi yarenga foto lahe muhu wahe daula ne mdrumshe wahe yatsungo mafishe na ndrini. Yo tsi adabu, yo tsi namna yo wana mbwana. Wono, leo uka ngari wana umbwana, unga mwana umbwana. Eni yakubali uka katsuhenda, apvo ngaladhimu yake na uoni. Emara ya waone msomo, waone ndrongo, sha tsi ndo kane kamwe malapvizo na udeya. Wenge wamba kana ngwendao harumwa ze voti. Wasa wadjishindira wedjenda harumwa ze voti. Ngamonao zidjiriyo. Wasa wadjishindira wedjenda harumwa ze voti. Wenge maudu, watsidje maudu, wadjamba kana djau, wala djau, na mdjimaîtriser harumwa maraya. Yokana baadhwi ya hanyu, maraya kwatsu mwishiliani, baadhwi ya hanyu, wandru kwatsudjuwa programu ya hanyu, halafu mse mdjandi, mwandiso djitara mbalibala, mwendje mtru wa Komori harumwa msadjadja na ndrini. Wenge wa Komori ngwelewao kaya, ye mdru djuka hundra ze voti zinu, ndedjo hundru wa Komori, ndedjo fanya siasa, ndedjo hundru wanadamu, ndedjo onesa programu, sha tsi ndo kana leo, wandru wadudunga na zifunda, wekantsi, pvanu djau, pvanu inu ngandzo ibadiliwa, pvanu djau, pvanu djau, pvanu djau, pvanu saripvohwa. Iyo namna ikao ngamandzo mkaliliye. Sha kweli eni mdru ulo na fikira. Salamu Djanfar Sule. Eni mdru ulo na fikira. Zo ka kweli ngwandzo yende harumwa ze voti ili ya uno wa Komori, wenge ladhimu yabale programu, rilemewa na mashaka. Yoka izo ndizo namba ukana ile we muhu wahe daula yedoroha, wanadamu wanu kwano shida yala wahunu etso djangare woyi, wayala wahunu yangara woyi. Izo randzao programu, izo randzao udhwamana. Wanu wadjamba ka kwatsuenda harumwa voti. Tsi wanu we mwanama zuki wangu wadjimba iswali ngodjo nsami, uka mi udjuwa huvumbwa mbapvi. Ukafanya direct djana mba na mdjuhe umfumbatro. Ani mi tsifikiri pvala hudébloquer. Rende ho kuru leo. Halafu tsi shari mdru haupara, be safikiri ka ngodjo koka yapvo, hamba kuno djo sabo ntsi uzingaro wana. Kakapvatsi mdru uzingaro wana nga wondani. Ekusona djala mandiyo. Yoka ngwambo na rende sontsi pia na pvala kuno kokapvo. Na pvuku mkamtsumaîtriser wanadamu. Wanadamu ngwaelewao. Pvanu endrongo inu ngandzo programu. Ngandzo barnamaji, ngandzo wandru waone mba ndrongo yo ka kweli pvandru wono tabu djana. Sha uone madhwamana waka pvala djana. Raka harumwa tabu, waka ulwa wandru, watsuka ndrongo, o wandru wao, apva wadja ime ngwambo kapvatsi lapitali, kapvatsi msomo, iyo ndo pvodjuka hwelewa. Na uka pvala djana. We tsi dami, tsi ndola, tsi ndo yatsuka dhwamana, sha wende waka dhwamana djana. Udja ngwambo kapvatsi, kapvatsi, kapvatsi. Halafu nariso pareni. Yapvo izo wanadamu pia kwatsuelewa. Sha nge ladhimu rike harumwa barnamaji. Rike harumwa udhwamana. Rielewe ke kampanyi rafanya djana na juzi ya malahuo, yo kena urifai ya pvasa inu, kena ufai ukene mdru adjahe pvala alwe de mwananya, yo kamna nze mwangali. Pvanu ye ndrongo inu, leo ngodjona Kiki, Mamadu, ndopvi, Mwinyi Baraka na wala. Maudu hamwe ze kampanyi zahao, ngwadjo hima tsena heni mdru adwe de mwananya, sha kwana wenesa programu. Na iyo yo tsi siasa ke mwana mkomori ngwilindwa pvaha. Nge ladhimu mdje mronese, e pvanu, ye programu ngiyo dahu. Djamala kwa Komori wonese uka ngo mamadzi yo zinu masuzi. De namna iyo, ndopvi yadjikwelewa ukaya, hadjwamini ukana ngapvwadjo nya mvua harumwa wakati kao, ngapvo ntsi hankavu. Kapvatsi mdru yadjo paro elewa, uka mvua yo nya wakati wa siasa. Ya tafsiri, yuka ze dalili, ika wanadamu ngwazionao, wandru kwatsuono ukana, ze taabu zirema wa Komori, hau yala mashaka yalo no wa Komori ngayadjoshinda pvaharwa, ni wandru ko ngo contre ne zinu, ha zila zitrendwa ne ndrini. Ukana ridjerele ukaya, leo malahuzi nde yalo pvanu, ngamlindo ka directement nde inu, ngamlindo ze commentaire habari za Komori. Mwenyezi Mungu ngudjo wabariki ukana ramba pvanu ngwarenga watsambazi. Wadeye walapvize wambe, ani, ça veut dire, karitsulelewa ukana pvanu, si wa Komori, si ridjo harumwa dini ya kiislamu relewao, ka heni namna rilo hunu karidjo henda. Pvanu leo pvanu mwahantsi wa mbepvo, wahantsi wa na mro, izo kadja hantsi zo ndrongoo djina katsi ndasi. Ipvo nge, narike makini relewe ukana, ezidjiriyo pia. Zinu pia ngalilindwa mrende onese, ende alipvwa hezo yarenda. Ngamwisho wandru, wamba ukaya, heni mba ndrongoo yadjiri harumwa entsi, yo ya Azali, c'est vrai Azali ndelo dhwamana. Ndelo dhwamana wahe ntsi. Sha pvanu ridjuwe ukana, ulemengu unu pia, ridjo uka ra bahari, ra miri, ra si wanadamu. Ngasina mfoma hazo, ani Mwenyezi Mungu, iho karitsumkosa. Ipva nusu ya wandru ngwafanya ndrongoo ikao hama pvala kwatsuoneha. Kudjwamba mwanadamu, wamba nge dhwamana lona matso madzima ono hama dami nawe. Yadjo ukana eka kadjangala hunu, eka kadjangala hunu kana uona. Oke matso mayili. Rilona mdru kawa hariumbu, kwa heni ndrongoo pia nguono. Karitsi pvanu rimkosao, rimbirila udingoni, ngamwandzo kelewe ze ndrongoo zipvira mwe ntsi ya Komori. Izo pia Alimamu Azali kutsu shinda zimaîtriser. Pvanu maudu ngamdjo renga ezi yapvo, djeli ukana owarongoa wale wanu wakaniyo djana, nuri wono. Wenge opvande uwo, tsikandza ni udjiye mbapvi, mpaka ndapvo haritso shinda hwelewa. Yoka epvanu ngwendo harumwa voti. Ha ndrongoo hindri, watowa Alimamu Azali yo nderelewa. Sha kwatsu enda harumwa voti, yoka wauni owana Komori. Yo mbapvi mdru atsitwe itswani. Ka kapvatsi programu, karitsuona barnamaji zaila. Owamba kwatsu henda. Ngwao hama nde mdru yalola. Owamba kwatsu henda. Ngwao hama nde mdru yalola mdrumshe watsodjuwa mturuku. Salamu zuki watru Faki Mradabi, président wa RDDC. Ngamdjo usamihi be connexion ngetsungo tawa hena wakati. Owamba kwatsu henda, ngwao hama nde mdru yalola mdrumshe watsodjuwa mturuku. Wamba kamtsu enda harumwa voti. Leo pvo djambo wamba ngapvo sharia. Hau pvo voti ndrongoo fulani. Ngamtsongo djuha tsena, lau, leo djau, leo djau, leo djau. Na mwonese. Owa Komori mwamba ruka tso, kamna hwenda ruka na fanya voti. Wandru kwana uresa voti. Enga ina barnamaji ndrini. Ye ndrongoo ndrini mdjuka uziziya. Sha ngamwishiyao, baadhwi ya wandru, hau madhwamana weshiyao, mbapvi za miruhuro, ngapvandzo pvasiswa baya, ngapvandzo wafendjao. Wenge mimi mbapvi titi ndjo shinda nendjeze yapvo. Ndo kana ngamwonao kaya, ezidjiriyo harumwa entsi yahatru kana raha, karitsunda madhwamana, ikao ngari aminiyo, kaya amani yahe ntsi ngwadjo shinda wezingare. Narifanye attention wa Komori. Mratsi kubali, ndrongoo zo kana ndera tefidjo, ha wandru wandzo ezi ha nvuu. Okana ngamwamini ukana ngapvo baadhwi ya wandru walo harumwa wambo kwatsu enda harumwa voti, wandzo maudu, watsoruma be ngo siku ndzima. Na iyo tsi ndiyo ritsahao. Tsi ndo ka ngaritsahao wandru watso ndrohu. Sha ngarandzo rilekeze ntsi. Ndrongoo zindji mwona uka ze projet zatrilwa ndziani zo kapvatsi namna. Yokana Alimamu Azali hadjo djafanya lapitali pvala leo, yashinda maîtriser ntsi piya kedjao. Ngasi wo karitsange, uka wandru wanu kwatsina programu hata paka ndapvaha. Wandru wanu kwatsina programu hata paka ndapvaha. Ngariwonao ka mashaka maruvu ndazo trilwa ro ntsi dju. Djari trilwa ro mabalibala ya malapvizo na udezana na hindrini. Upande uwo ngafikiri ukana tsatsi utimizi na upveha message. Uka ngamwonao connexion no pvanu niliyo. Nipvehe harumwa emadhwamana walo ne hifadhwi yahatru. Ndo kaya ngaridjuwao kana ehifadhwi yahatru wakati wodjo upvira mbapvi za makosa, Sha ngamwamini ukana nyinyi na ndjema zindji mkozifanya harumwa ye ntsi yahatru. Leo namkentsi pvadzima ne mahakama. Yoka pvanu ntsi isheo. Haina mndru atsitsoheya, halapvize mhuu daula. Haina mndru atsitsoheya, harwariye beramu. Wandru wao ngamwadjuwao midjini hawo. Wanadamu wanu, okale kale umzinga mbuliya namna iyo, maudu karino kana ntsi. Haina mndru kudjipermettre hadeya hele andzao, harenge taxi ya Simoroni, haridare djei. Mndru naheya critiquer, mndru naheya be kapvatsi djau. Sha ni mndru atsitsoheya, hade mhuu daula. Hamlaza na mdzadze hahe, hamlaza no hawo. Mndru aheya hade madhwamana, mndru aheya hade ale jeshi djau. Namtsanganyihe. Wakeshe tiso, sho ka ngapvo daula. Wakeshe tiso, ka ngapvo sirikali. Ka ze ndrongoo zinu ngarizitabishao, ngariwonao, ndrongoo zindji zipvirao. Emana leo wandru wamba we masikini Komori, ye ntsi ngedjendao kapvatsi tiso. Oka wandru wendji wambao ukana, leo ngapvo dictature, inu namna yokana mwabule ndziya, wadjodjo hamba ezo wandzao. Yo kekiri, kedjamba pvahanu. Yokana mwana yahe mndru Mkomori, yatsoheya pvahanu. Hau mndru yatsoheya, yade mhuu wahe daula, yade sirikali, yade madhwamana, yalapvize, yase pvontsi yado zungula djau, yo kekiri, pvapvahanu. Wanadamu wao ngamwonao rikana wakati pvanu. Mwono mndru mdjomba ha pvanu yade, ya ndrondrondro sirikali. E mndru wangu zungulo Moroni eredjei, yapvo ngoneso kana hashindi ndo, yo sirikali, yo kekiri. Yokana pvole mtsoka yapvo, heni mndru aheya mbe zo andzao bahi, bari kudjukana kufuru. Sisi rilo pvanu rona weze commentaire, ngaridjokana ndro walo hara. Ende mana wafanya commentaire pvanu. Sha ngapvo ele funvu la hanyu nyi sirikali. Mwoneso kenu sirikali. Heni mndru atsoheya mbe zo andzao. Heni mndru atsoheya lahuwa lahuwa. Ye mhuu daula heli yandzao. Wandru wao mazingare. Ili pvakeshe tiso kenu daula. Sho wanadamu wao henu suku ngwaheya wede mhuu daula. Wedeya, wemenya. Yapvo maudu mweroha. Wedja sirikali yapvo, kapvatsi mndru djo istehi. Yoka heni mndru tsodjo heya yade, yahangwe mare yatre. Ngapvo mesures zindji mwadjodjo zirenga. Mnatsi watru kapvatsi mndru tsorambuwa mndru. Ka leo ni mndru atsoheya yadharawe mhuu daula, yadharawe mndru mshahe, yadharawe wa madhwamana, wandru wao warantsiwa comme ça. Yo kekiri mbapvahanu, namrambiye ntsi kozo rwamba ndizo zokiri. Dahu, mala dahu rwamba ndizo kozo kiri. Leo namdeye mndru nalapvize atsambe sha sisi, ngarandzo rihifadhwi ye ntsi, watsike baya, rihifadhwi sheo shahe ntsi yahatru, ridjoka ngasina ntsi. Yoke ka ngapvo wandru walona heni, na uroho mbi, yokana ngwandzao ye ntsi yahatru itsodjenda, leo mndru aheya de polisi elandzao, yaheya de majeshi elandzao, yaheya de mhuu daula elandzao, e mndru wado zunguliya, yo kedja hamba pvahanu. Baadhwi ya hanyu, wundjini wa hanyu. Mndru hapvondze, msomo, myeshi, mfanya hazi, mwono heli daula kahwenda. Kapvatsi mndru kwetso djuheya, harumwa media, hadeya mhuu daula djau, hawadeya sirikali, hawadeya mndru djau comme ça. Yo kedja hamba pvahanu. Hata mndru tsohima de raiya djau. Yo mndru udjo umshtaki. Sha pvo leo, ngamdjuwao uka we mndru fulani, yalale mahala fulani, yazalwa ni mndru fulani, ohaonda hunu, ye mndru hade mhuu daula, halapviza, hadjundru kangu hopvanu nalebe tsipasha taxi, tsishiya, olamba djani, hamba pvale ye, hashinde sirikali, yo kedja hamba pvahanu, yo kekiri. Yapvo ngarilelao nayi, yapvo maudu karino kana sheo, pvontsi dju, kapvatsi djo hapvo yastahilwa. Wandru wanu wadiwaza uka waka madhwamana, waheya ngwaudjurwa na makaulu yatsodungana. Wandru waka mawaziri djana, wandru wakana place mwe ntsi yahatru djana, wadja pvahanu wakantsi harumwa kanape hunu. Ngwambo karitsina ntsi, ngwade mhuu daula, ngwalapvizao, ngwambo wandru wa ulwaya, wa wandru wakaya pvo wafa maiti, wa ulwaya wandru, wadapvanywa nyumba, wadhulumiwa wandru, wandru wapva ngwamba ukaya, ngwahama pvala ndo hapva ndo wazalwa. Ani, pvala djana, ye ntsi yahatru ikana métro ikana dja wazali hadja zitowa. Iyo, ketsu ladhimu ridje rihadaye wa Komori. Wenge mwana Mkomori mratsi hadalwa. Mwana Mkomori ndjamba kana utsambe ngapvo zitsohenda harumwa ye ntsi. Sha angaliya, yewe iwambo kazitsohenda kudjo dja nendri. Mwana Mkomori yelewe ukaya, sisi karidjana ndrongoo, si karido changer, sina wandru. Sha si wandru kwe ntsi masikini, riko udjidubriya. Mdjuwa uka we yulo pvanu ude wali mamwazali. Kadjadjo paro kiri yatowe 300,000, arambe shikomori. 300, yasisa ndru ndziyani. Yoko djo amba kala maudu kudjo kondra fo, Au ye hundre mapesa, ukadje utrine mwenje, ya utrine pare, ya utrine djau, ufanye hazi zo ndrabo. Uwo mdru ikao wandzo maudu yadjarenge ezi ya irume, ndeni mdrumshe wahe. Hau ndeni famille, na mtsoma, na mtsuangalia. Mimi tsilahidhwi mbapvi, harumwa wandru ikao ngwafanyao kampanyi pvanu, be hinga wandru hafili hata madjoto, waka ngwandzo maudu wakeneza, djalo, walo be inde yahatru. Inde yahatru. Yetsu harumwa parti yahatru, apvo tsi nde kina. Iyo zo zifu. Yo namdiwaze, ba kapvatsi namna, ridjuko djarikentsi yapvo ridjo amba inde yahatru, inde yahanyu. Ngarandzo programu. Ngarandzo programu. Be pvani apva mdrume ndru yahala djana, yo ketsu kamari lisi sontsi pia. Yapva mdrume ndru yahala djana, yo kadjari lisa sontsi pia, mreshele. Ba ngamwamini ukana, ye siasa, yaheze ndrongoo zinu, ngandzo mdru lo sur place. Ngandzo mdru lo sur place. Nge Wakomori, ngamwonao ezidjiriyo, yo kele toromo Wakomori walo nalo, nde amani yahe ntsi, ne amani yahe ntsi, e kalima Mwazali haroha. Hemba pvititi no nao. Ndjuwao ka wende mdru djodjo wenda Ndzuwani yemise wandru. Ndjuwao ka wende djodjo wenda Mwali yahimise wandru. Bweke baya apvo yashinda ritsanganya. Eka ndo roha apvo ngamdjo uone hadisi. Na mtsoona, ya uka wanadamu wanu kapvatsi mdru shindo ende undjila ndru Ndzuwani, hau Mwali. Nungu amba ukatswandziwa. Kapvatsi mdru shindo afanya marongoo. Wenge, amono mazuki wangu adjimbe swali nge pvanu. Wendo uono, sha tsi hwambia eza haho, katsoone direct ya djari fikiri udébloqué. Ntsodo ishiya mdru hanipara, hanambo ka, sha pvalo la ramba rende ho kuru, rimpara, harambo ka kanudjo sa pvontsi, ba nge no wana. Yapvo mi tsishangaya. Yapvo ngaridjuko idadje. Ngaritsongo habili ba karo koka yapvo. Nge watukufu, karikaradhi. Ritsende sa ndru mbio za sakafuni. Rayelewa ze ndrongoo zinu. Ba pvanu ze ndrongoo zinu ngandzo mdru akena wandru. Ngandzo mdru akena programu. Sha ritsidjo rika pvanu ridjo amba ukana, namdjuhe, na pvala tsilala. Namdjuhe, pvanu mi no wana, ntsunudjo sa pvontsi. Yo tsi barnamaji. Wenge mdru nguono ukana, inu ngoma madzi na ngoma madzi yo zinu amasuzi. Iyo ndo mi nilo nao, Wakomori ndo hamba sha utsi dami. Ngamono ukaya, tsina uparo amini uka, ngapvo djo kwenya mvua wakati watsaha nkavu. Wenge watukufu Wakomori mratsikiri hatrilwa harumwa problemu, yo kandera mane, wasebaya, mwono, eza juzi, mdji mtukufu wa Uhozi zadjiri, emana zatsuraliwa, ndo ukana ila namna ya mdji, na mdji wakana problemu, wandru wende wauwe mze wala no wazee wala, wazidaza kakwano djo tazali buhari. Sheko la mri yakare mwa gari Moroni, bahi mdjo kamona, djo katilwa harumwa le buku. Hadjo katilwa harumwa mafoto direct. Yo kayende kina harumwa wolwa dictature. Shemana tsutilwa, kwano djo mirongo, uka ula mri yako mdjini hao, ani wakahula mwa ndrongoo za twarabu, waremwa, kari djo tazali buhari. Yo nde mana kamwono ka wadaza si, wenge, amani, inshallah, pvo tsi dju, ritsikubali twa msadjadja unu, ngamwona uka wamba ngondo harumwa voti, wasa wadjishindi, rawe djenda, wanu wamba ukwatsondza wende harumwa voti, karitsudjo mala waliyo ngo hama, nde mri alola mdrumshe, atsodjo mturuku, heni sababu mwa ndrongoo heze voti, watsongo heya, ba mwono, zuki wangu, mazanu wangu, adjimbe swali usiku wa djana, mi tsifikiri udébloqué, tsifikiri usa umaîtriser peuple, heli wamba naridzube handziani, tsiwa itsi shangaya, tsika hazini tsabahi. Ngapvo za nyumeni, sha pvo na djana pare, yola, epvala leo dje, amba, pvala riparo la hadji, ridjerende, haramba ringe neo ngeno watoto kanodjo sa pvontsi, tsaba ngoma masera. Epvo nge apvo, watukufu, kin salam. Epvo nge watukufu, ngamtsaho samahani namna nandjia, ngamba nawe masihu, sha tso kwandza ndje ntsange mbapvi, ila namna nionao, kaya, ngamono kana, ngapvo toramo, kaya toujours la campagne ya malapvizo, na dhwana zindji, na msadjadja, sa unu sa wandisa, na za voti ze djareo. Wenge Wakomori, mbembilize komana, enkunu nde kozao, ndarifikiri ndro. Mratsikiri dhwamana djawa ni samru. Dhwamana na djaro ne sebari na madji. Dhwamana na kentsi yatowe discours. Ya ukale umwana mkomori yale uke mwanadamu woyi, kweli hemi pvanu ho Wakomori. Ngena rumbi sha Wakomori. Ngena programu. Nguro ne soma la yapvira. Ni hadjuka upvira. No pvanu wadjo shinda towe ze tabu za mwana mkomori. Sha ritsidunge mdru bari weyi parti fulani, weyi mo mdjini, weyi djau, na mdjeri kiri ndera fe ndjau, ba mwe si sabaya yapvo. Owendji wambao zinu, wadeya umhwe daula, wanu ngo pvondze, sha kwatsi yapvo. Wenge ngamdjo ka ze heni zindji zilo pvanu, rilapviziwao, rideziwao, harumwa ze Facebook zinu, hamwe ze direct zinu. Ya umadjaya. Yo kana si wasa mimi mikadwangaliya. Mriende hata pvala ngutsofanya ili wandru walo hwadwangaliya. Sha tsi mwamba nukeni mnandzo ntowe hamwe ze réseaux zinu. Nge lazimu wabale mzinga dja, pwa ya towe. Sha uka commentaire, mdru hapva na fa droit de réponse. Ola de, ola mbadja, we mtsina haja nizo, kantsina wakati, okandje pvanu ndo shindana na mdru. Imi pvanu hentsi ya hatru. Yo nde sharimisa pvanu. Ndjadja pvanu ndo angana na mdru, na mbewo idjao, babaho yedjao, ntsina wakati u. Wenge, yo nde namna mimi naona maswilaha ndje pvanu, ndrongowe ka adhwa adhwa, Wakomori na ripvumwe shihaya, rangalolo na barnamaji, rangalo Wakomori, uwo ikao Wakomori ngwamdungao, ngwamwishiliyao, ritulizane, na uomba Mungu, na usaidiye madhwamana ikao, ndo walo pvo ntsi dju hatru, wabale programu, wasikiniye yentsi, rirohe harumwa ze tabu zinu, ritawe harumwa balibala, na ndrongo zo kana we iholwaya, riufumane, mashaka ridapvanye yentsi, ba ngamdjo kana karina ushinda, ngamwonao pvo rambo ngapvo amani, ritsoshindwa maîtriser ntsi mwonao, kudjwa mberi kari mabaya, ndrongo ulanao, na mashaka yapvo yentsi yende kafa bo liwali. Watukufu wa Komori, pvanu mbushironi heri pvo ntsi dju, nanu walo harumwa ze ntsanantsa zahe ya dunia kamili, mafi wa Komori. Mwenyezi Mungu amsahilisheni, wandzo wafanye misafara wadje pvanu, wandzo wasome, Mungu awanike misomo ya heri, idjo rifa ipvo ntsi dju. Mwenyezi Mungu aritulize ze roho, rielewe ukaya, pvanu si wanadamu, rihantsizwa mbepvo na mro, izo kadja hantsizwa zombo zinu, sisi wa Komori, sisi wanadamu, ridje rende ralipvwa hizo rafanya. Wenge ngamwonao kono soke tawao, wenge ngaridjo ona.